Nag hmo ib tug muam, kuv caw kuv ib tug muam nyob Xeev Khuam hais zoo txaj rau mej noog na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yeej pom zoo lawm hais tias kuv yog Doctor Xyooj ib tug muam, kuv lub npe hu ua Maxi no los yog lub npe hu ua Maiv Xyooj. Nws yeej pom zoo lawm hais tias Maiv Xyooj tsuas muaj tib tug nyob teb chaws Amelikas hu nkauj lawm xwb, tiam sis kuv yog Maiv Xyooj tus hais khwv txiaj. Tsuas ib tsoom ua niam ua txiv ua ntxwg hlub mov tshuaj dab haj yog txhob xav li cas na. Tau ob hnub no kuv noj tshuaj vwm thiab kuv cia li nkees tsawv tsawv lawm. Kuv lub suab zoo li cov niag poj niam nyuam qhuav coj khaub ncaws zaum ib xwb ho yog no. Ua cas xyoo no ntuj yuav luag loos tub wb ploog lawm nkaus nraud yuav hais dab siab ua lawm luag no, hais tus txoom xyoo yuav txawm mus lawm tuaj rau ntsuag tsoob hais lawm niag muaj ib tug qau lawm lus lawm los mus nqis hav es lawm niag ua ntau khav khav tsam tsaug kuv ntawd tawm xyoo muaj lawm niag tsum nplaig los av na yuav ntag ho. Ua cas xyoo no ntuj ni moob niag leej ntxhais lawm tus tug zoo lug yuav cas lawm niag twb yuav txog lub xyoo tshiab tawm li thiab lawm tus txog wb ploog lawm nkaus nraud yuav ua quav tliav tas.